ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, apaman ang nakitak iti YouTube daytoy nga email address, saan akon ang nagdwa-dwa ang nag-email. May saak kadagiti sukiyo iti daytoy a drama, idi mang mga ganpay daytoy iti radyo. Ti amok kat talaga nga awanan daytoy a drama. Iso ang naragsakanak idi nakitak iti internet. Sapay kuma, tamay drama matoy kapadasak, adyak tupulos, malipatan. No kasta nanang, nairwar yung timpaw it ko? Ay, uwan anak ko. Talaga ka di asan ka makaawit inton kasangay ni June eh. Pasensya kayo nanang. Ngam sana ka pinalubusan ti amok nga agawid dita Pilipinas. Una yun, Helen. Walo lang titawon ni June di nag-abroad ka. Ita, sa kapulo kat inaman titawon na apaman nga kasangay. Ngam di ka lang taagawid. Imbagak matan ti rason, nanang. Kan may sa, ada kayo mo tita. Dagiti kasinsin na, adada mo tita Pilipinas. Narigat ngamin no ipilit ko ti kayat ko. Tama nga no sukatanak ti employer ko. Kakaisuna na singpet da kanyak. Helen, anak. Amok matasaan nyo abaybayan ti anak ko, nanang. Iso ang makaamu kayo pailakan kwa na. Sana bale, taninayunak ti impawit ko. No kaya tiyo, agpawitak pa, sakbay ang madanon ti panagkasangay na. Uray no imbita rin nyo amin akaaruba tayo no iso. Anak, saan nga umdas ti kwarta nga ipawit mo? Teenager ni June eh. Bakit ang matan? Nasaysayaan no si ka na mismo di. Pangaasim nanang, husto ko man. Ano sa nyo pa lang ti mga iwan iti apu ko yo, bayat ti panagtrabahok dito'y abroad. I will give you money, Helen. Just stay, okay? Sir, I need to go home. My family needs me. No. I give you lot of money. Just don't go home. My family need you here. But sir... Please, Helen, don't leave. Helen, I'm begging you. Don't go home. How much money will you give me, sir? Lot? Just don't go home. Okay, I will not go home anymore. But you have to give me the money now. I need the money now, sir. Bilibakan ka, Helen. Amo malamlam yung daan mo tayo. Siyak pa iti ko na, Manong Lauro. Oh, aday ta ka manan. Di na ko nawagan iti Manong. Lauro latan. Nabaybayag tan nagkadwa dito eh. Di ka kadipay lang na erwa mamang birngas kanyak. Sa bagay, oray inauna kang mitisyak. Saan amadlaw iti langa, taubing ti langham. Talaga, mat. Bagay ta nga rod. Aday ta ka manan. Insamiram manan day ta abanag. Agpay sumot ngamin. Agbagay talaw na, Helen. Sika, kanayin lata nakasta ti bagbagam kanyak. Gabot agpay sumat. Awan mo't siguro ti dakas na. Saan ka di? Saan ta nalapdan dagitirik nata, Helen? Anya ka di? Amang ano maaman dagiti amo ta. No bilang maadanta iti relasyon. Ilimad ta Amo mo ta saan ang mabalin ang maamuan da. Tamang ano papanahon da ta. Kakaiso na nasingpot da. Isang arot ang nagbayag ka kas babaw nanda. Katsyakmet, nagbayag kas driver da. Iso asa na rin ba nga maamuan da tipod no bilang laeng.
Pudno nga inauna ngam siyak ni Lauro. Ngam saan amadlaw, manang Emmy. Ubing ngamin tilangana, kat na ismarte nga agbadbado. Kinapudno na, edi simang petak iti ayan dagiti amok. Sigo den nga agpapaay kadakwada ni Lauro. Isu tinangliwliwa kanyak, tapno sa anak idi ama homesick. Tila ang jak amo. Katnoan niya ti pinanawan na abiyag, iti pagilyan tayo. Ta saan met nga gis istorya. Gapo ta mariknak met nga da panagayat ko kankwana. Inaklon ko, kat ad-adan ang nagbalinak ang naragsak, iti pagilyan nga ayan ko. Tijak amo, kastoy met gaya men ti mapaspasamak, iti pagilyan tayo. Anyan, apok. Agtutubo ka pa ilaang nalaing kan nga aginom. Anit, bibiyang iyo ya. Ha? Ha, unay adi kasta pa nagsasaum, apok. Apay ngay akasta kamutan. Kasano? Naglaing kayo makibiyang. Man nakibiyang kayo. Anya, ay unay kan. Saan apan nakibiyang teraramid apok? Ikagkagumaan ka laang nga iwanwan. Ta saan ahusto teraramidam? Kada kayo ngay. Daya mo't husto aramidan nyo. Ha? Awan mo't husto aramidan nyo ah. Kagasam ngay. Tadiyokit din kayat ngaytad kanyak ti amin ang kwarta ngay paupawit ni nanang ko. Anya, ay por Diyos. No itad ko kan katipaw-paw iti inam. Anya pa'y nga iti gastusan iti panag-aadal mo. Apay tamo yun. Sumsumrigat pa yaya. Ha? Anya ti kayat mo asawan Junay. Ibagam kanya kapok. Anya ka po ngay bagag kata kayo ngay. Adula amin nga mo yun. Helen, makabulan na nakarelax ta. Solo tato'y balay dagiti amo ta, nagbakasyon da. Pudno day ta, Lauro. Ngam aganad ta. Narigatan. Diyak nga adama sa udag iti amo ta. Wen, di ka kaligdanag. Agtig na itala tayo ti normal. Nangruna no adda tayo ti living room ha. Tada CCTV ijay. Pudno day ta. Kan aramidon talata dagiti trabaho ta ditoy. Uwan saan nga minakayat dagiti amo ta tinasadot? Narigatan. Ang mga naday takit din ti pakadaksan ta, no kwa? Saan la day ta, Lauro? No day tay kadubong ta dagiti pada ta Pilipino ditoy. Diyak kayat nga ipadlaw nga adda relasyon ta. Ha? Apay, ibain na ka di, Helen? Saan mat? Ngam nasaysaya atan ti kasta tapno sigurado. Amo matan, no daduma. Dagiti pa'y mismo akailyan tayo ti pakaigapuan ti panakadadaal tayo dito eh. Ang mga no adagi pulong kadakwada kadagiti amo ta. Sa bagay, at damot puntom. Alangarad, tong palag ti kayat mo, Helen. Nanang ti umawawag. Hello, Nanang. Siyak da ito'y nanang. Sana ni Lola? Oh, Junie, si Kagayam. Ayan ni Lolam. Apay asi ka timawag. Talaga ngayon libas ko timawag nanang. Tadyak kaya tamangag ni Lola ti panagsarita ta. Apay, Junie. Nanang, imutan nakmat ni Lola iti kwarta. Anya? Kasano nga imutan na kaakunam? Tipiton nak. Tsak pa yun magatang dagiti project ko no daduma. Nakapapain ka dagiti kadalag. Ha?
Kan ikatangan na kumay ti motor ko, nanang. Tanda ni amin lagi di gagayim ko di pagadalan. At ang motor da. Hindi may pagpagakan ni Lola, ah. Ikan na kumay di paggatang ko iti motor, nanang. Pangasim. Tapno nagagagatak manin nga agadan. Wanan. Ni antim adyan at ti pagpawitak iti kwarta. Isunto ti pangdawatam iti paggatang mo iti kasapulam. Manugutak iti kayat ni Juni, ajak man laki nunsulta ti inak, manang Emmy. Aklunag amay sa ti panaganak ko iti kinabalasang, no apay nga ingka gumaak ti nagabrod. Ibain ko ngamin tinapagtan ko. Kat aklunag mat, nga ad-addaan ni nanang ko tinangas asikaso ka ni Juni nga anak ko. Iti na minsan nga imawag kanyak ti inak, madlaw nga adda pa ng babalaw na kanyak. Apay ay akas na ti panagsauyo ita kanyak, nanang. Amo, kasan mo matla ang aklunan. Nga masigurado kasi ka tinagtaudan tinggatang ti anak mo iti motorsiklo. Ay, imbagak mo tan kada kayo, nanang. Saan nyo napagparikutan ti panagmotorsiklo ni Juni? Helen, anak ko, kasayaatan no agawid kan di Pilipinas. Tasikan ti mga sikaso iti anak mo. Jakon kabailan nga iwanwan ni Juni. Unay kayo na ayan, nanang. Kasla saan yung apo ko ni Juni? Amo man napatag kanyak ti anak mo. Nalablabas pa, iti panangipatag ko kankwana. Ngam ti panangipatag mo amismo nga inana. Ha? Ngam jakon kabailan atong ngaron ni Juni. Tapampanoy nuyam tumot ngamin. Pangaasiyo ko, mananang. Huston, jak kaya tapagsaritaan day ta. Amom Helen, makalawasin ang nadlaw ko di ka matagtagari. At ka di parikot? Awat matkat di, Lauro. Siguro, pampanunutom di pamilya mo di Pilipinas. Jak ilibak. Nang runak at nabayagan day di naudi ay awag kanyak ni nanang. Si Kamat, relax ka lang. Kaslasan ka na irwam ka dagiti na panawan tayo di Pilipinas. Makalagip lang dagi jay, no da kasapulan da. Sana kas din ni nanang ko. Amo ka na sa ertirik, nana. Gaputan na kaisawa nga iti saan anasayaat. Idi na udi nga imawag. Mairwam kan, Helen. Nabayag kan dito eh. Iso Ni, ti cellphone ko day jay. Mabitla ang tayo naksumbatan. Anyat na pasamak, nanang. Aping agsangsangit kayo nga'y mawag. Napasabak ka, hindi pagbutbut nga, Helen. Si kantumat nga, men. Nanang, anya pagputbut nga nga'y bagpagayo. Anyat na pasamak kaya. Aping agsangsangit kayo. Di Juni nga, apok. Nadisgrasya iti motorsiklo. Anya? Agawid ka, Helen. Ika gumam di agawid para ka ni Juni. Agawid ka. Uwan, nanang. Agawid dak. Orayan dak, tagawid dak.
Kagumaak tinagawid manang Emmy, tapno makitak ti anak ko. Idi nakasangpetak iti pagilyan tayo. Naamwak ti amin nga aramiden ni Juni, nang runa ti saanan a panagadal. Naibarkada gayaman, kat nagbalin asukir. Tinasaam, naputod ti saka ti anak ko, gapo iti panakadisgrasya na iti motor, kat idilaan na riknak, anapatag kanyak ti anak ko, nga uray no jak kinayat ti panakaitao na. Gapo iti napasamak kan kuana, kapilitan ang nagsubli aklat ta dito'y Hong Kong, tapno manggedak para iti pamilyak. Ngam na anadak itan, kan nakiwinaswasak meten kan ni Lauro, tapno maipamaysak ti agtrabaho. Tati panggap ko, apaman a makaurnungak, agawid akon, tapno makadenak ti ina, ken anak ko. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Helen. Helen, pagayam ko, anyan ti padas mo. Masapul pa'y nga da mapasamak iti anak mo, sakbay nga inikam iti atensyon. Ngam iti sabali abanda, amok anak kaamiris ka, gapo iti napasamak. Kat tinapatag, saan pa'y analadaw ti amin? Kat amok amasulnitam pa'y tinagkurangam iti pamilyam. Nang runa no buyugam iti kararag ti amin nga ar-aramidam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dag iti tugod, iti dana, ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatulodyolaan dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin. Intun mapunas dito'y lagi. Naglabas asaan kan panubo, ligay kan ragsa, isudat ng Paris. Tikunana. Dear Manang Emmy, Leyo ko malatan ti iyawag mo kanyak. Iti agdama kat adaak paylaang dito'y Dubai. Ti amo ti kaadwan kat saan kami unay nga apektado iti pandemya dito'y. Ngambidot ti panangipapanda. Nalainglaang ti gobyerno dito'y anang tengal iti sitwasyon, iso nga awan launay ti damag, maipapan iti mapaspasaran tayo a krisis. Nupay kasta, saan ati maipapan iti agdama a sitwasyon ti kayat ko nga ibinglay, no di kat tinaidumduma apadas ko ditoy, ti inak isalaysay. Layaw, anak. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Naipagnakon ti papeles ko, tatang. Tilangan flight ko tor orayak. Iso adya ko nagbabawi pa eh. Ay, oo na yan. 5 lang ti taon ni ay nga anak mo. Tatang, ti anak ko ti makagapuno apay nga agabrodak.
Kaya't ko amay paayan itinapinta sa masakbayan ti anak ko. Unay lakit nga minon tigasat mo ng asawa, anak ko. Nagsapa nga impulang Pangasi, tatang. Gusto ko man. Tauray no 5 na taon tinapalabas manipod pimusay ti asawak gapoy ti panagpasngay na. Nasakit pa ilang para kanyak. Takinapudno na. Aging gaita. Saan ko pa ilaan na aklon ti amin? Anak ko. Diyak kumakaya ta panawan ni Ayi iti sidong yu kaninanang. Nga masapul tatang. Tadyak kahit ang makapasar iti rigat ta anak ko. Isa pang asiyo ta saan nyo abaybay anti apo ko yo. Ay saan mapasamak na italayaw. Nalaos ti pa nang ipatagmikan ni Aye nga apo ko may. Makita mo't nakaturog dan ka ni Lola na. Isungawan ti rumpa nga pagtanagam. Aywanan mi ni Aye nga anak mo. Bayat ti kaawan mo, layaw. Magustuhan ka di matlaang dito'y ayanta, Leo? Wen, manang Viring. Ay na, Leo, di na kun awagan iti manang. Viring ko na blatan. Saan matamadlaw nga inaunaak ngam sika iti 5 atawan? Sa bagay, husto ka. Ubing pa nga ron tilangam ngam siya. Di nakrabakan iti kasta, Leo. Amangan numamati ak. Saan man, puno ti imbagak. Talagang ubing pa akitaan ti langam ngam iti siya. Panagtalon namin ti pakakumikumak iti Pilipinas. Isokas na naglakaya ko nakitain. Nga oray no 30 lang ti taon ko. Sika talaga. Saan nga importante ti langa iti panagtrabahong ditoy, Leo? Tinapatag kat nagagat ka. Tati kinagagat mo ti mangbiagkan ka. Saan kat ati langam? Kumusta kayong tatang? Naawat yung kanin ti pawit ko? Wait, anak ko. Katkas itibilin mo. Nangilasin kami di para iti gastusan mi di tao. Di daduma, imbayad mi amin ang iti nakautangam. Agyaman tatang. Awan ang yaman na anak ko. Amok akaili mo da anak mo. Kasta mo tanti inam. Ang mlading itag, dasaan mo ida makasarita ita, tanay. Inkuyog ni nanang mo ni Aya, anapan ni Jayan damanong mo asil mo. Napandasim marungkar. Kasta ka di, tatang? Ay, saan na bali? Hinton maminsan tulangin. Aganad kayo kanayon dita, ha? Di yung baybay ang anak ko. Ay, awan terong mga pagdanagam anak ka. Dakamin ti makaamoy ti anak mo ditaw, Sika ti rumbang nga aganad akanayon dita. Uwan tatang, laglagi pag akanayon ti bilin nyo. Bye. Oh, di kan agliday, Leo. Anya ka di. Imposible ajak maup-up ti iliw mo iti pamilyam. Viring. Di mo ida panunutan. Tinapatag kat data, Leo. Tandaanam dayta.
Gapo siguro ta medyo nakapoy tinakam ko, kat kasapulak timang pakirid kanyak. Kimpetak ka ni Viring, manang Emmy. Awan mo't kat diti parikot, tagpada kami anawaya. Baluak, kat malaksid anabayagan ang nagsina da Viring kan ti ama ti anak na, saan dapay ang nagkalaysa. Idida mo, aklunak ang naragsaka, kan inspirado ak nga agtrabaho. Ngam idi agbaybayagan, mariknakon amabakbakelak iti relasyon mi ken ni Viring. Leo, permaam da ito'y Ni, anya da ito Viring. Basaam ang amin. Ni, baro akong trata da ito Nagapan da ito Sa dinupay ko ma, kani boss siya kung tinangipag na iti amin, tapno marinyo adagos ti kontratam. Viring, agawid ak kumapay di Pilipinas. Anya ka mo Leo, impagnak langarudan ti amin tapno saan kan amarigatan amang pabaro iti kontratam. Ita, alman ng pala ti agawid iti Pilipinas. Viring, dua alawas langen, aglepasan ti kontratak. Kaya't kumot nga iliwan ti anak... Iliwan ti anak mo? Wano, ada sarakam a babae iti panagawid mo iti Pilipinas. Viring. Hoy, Leo, di nakpadpadasan alukwan Kabaulan ka apadaksen kadagiti amo ta ditoy. Kat di kan makaawid iti kaanuman iti Pilipinas. Anya ti kaya't masawan, Viring? Kabaulan ka apaibalod ditoy Dubai. Kat di kanton makaawid apulos iti Pilipinas. Anya? Kumusta kan anak ko? Okay, mat, papang. Ayan na nga, yung baby doll ko. Ang ipawit ko lang ang anak ko, Wen. Sa anak kami na makaawid. Yehey! Adon ton baby doll ko. Wen, anak ko. Adan to baby doll mo, ta ipawit ko. Itad mo ka ni Lolom ti cellphone, ha? Nagsarita kami, pay. Wan, papang. Hello, Leo. Anak. Tatang. Nay, apayan Leo. Anak mapaspasamak kan ka. Agsangsangit ka ang samad. Kwa. Awan tatang. Mailiwak lang kada kayo. Ay na, saan abalit ang kikita tayo no agawid ka anak ko? Malpasan ti kontratang dita, saan haya? Kwa tatang. Pakawanandak. Ngamin rin nyo kung ti kontratak ditoy. Iso asana ka makaawid. Anya? Day tatagpay so tatang. Sanak pa yung makaawid. Naimbag ta nagtungpal kay ti kayat ko asan kan nga gawid iti Pilipinas. Kat ituloy mo latan ti agtrabaho dito'y Dubai. Laglagi pong timbagakan ka, Leo. Kabaulan ka apaibalod ditoy. Kat saan kanton a makaawid apulos. Apay nga aramidom kanyak ti kastoy, Viring. Anya ti basol ko kun ka. Awan, nga masapul nga sigurado ak adinak sinaan latan. Amo, maawata kita no apay adi na kainkalay sa ti ama ta anak mo. Ha? Sika nga Hoy, kita... Leo. Di nakpagsawan iti Jack magustuhan. Ta mga noan niya pa'y ti maaramid ko kan ka. Jack kayat ti kasta pa nagsasaum kanyak.
Talaga nga awan ti maaramidak. Gaputa maamakak iti posible nga aramidan ni Viring, manang Emmy. Tirigat na, indulin na pa'y ti passport ko kan amin dagiti papeles ko. Kat but-but ngenak, nga ibaga na kano kadagiti otoridad, nga illegal ti kaaddak dito'y Dubai. Banag nga ad-addan anang tenglan na kanyak. Aging gaan naglabas pa'y titawan. Kat umadani man idin, ti panaglepas ti kontratak. Inam abulan laangan, aglepasan ti kontratam, Leo. Pangasim, Viring. Palubusan na kumamutan ni agawid. Kailiw pun ti pamilya. Di kagdanag, agiddan ta nga agawid iti Pilipinas. Oh, apay akas ta ti reaksyon mo? Kasla di mo kayat timbaga ka? Ako Di naksamot kayat akakuyog nga agawid iti Pilipinas, Leo. Subsubukan naksamot ta talaga. Hoy, di naklangan padpadasan. Tanuan niya ti imbagak. Talaga nga aramidak. Dahil tatidak kala parikot ko, tatang. Takinapod no na. Ni Viring matlaang ti rason no apay sa anak ka nakaawid ididamo ang naglepas ti kontratak. Kunak to, Paikard. Hindi pailaan at tanatak ka. Ngumjak la kayat ti agsao. Agam itatasikan na mismo tinagpunaw. Kaya't kula damagan kan kaday daoy, anak ka. Ay ayatom ka day Viring. Aklonak nga inayat ko tatang. Kinapod no na. Kaya't kumamot ngayam amo kada kayo. Ngam nagbaliw ni Viring. Ti kayat na. Tanglanak. Ti kayat na. Sumuro ta kita amin na kayat na. Kat ti jak magustuhan. Mariknak akayat nak nga iyadayo kada kayo a pamilya. Anya, ay iday tamot na natin saan amapalain. Layaw, anya nga tanong padasam akasarita dagiti amo yaw. Agpudno ka kadakwada. Total, kunambut anasingput na. Tatang? Padasam laang anak ko. Awan dagas na. Parang masolusyonan dayta aparikot mo. Sige, tatang. Tong palag ti balakad yo. Ayop ka, Leo. Trinaydor nak. Awanan ka itibain. Kalpasan ngay naramid ko ti amin para kan ka. Impulong nakit din ka dagiti amo ta nga indulin ko dagiti papeles mo. Nagbidot ka, Viring. Sana ka nagipulong. Nagpatulong ak lang kadakwada. Tapno makasubliak nga uray dadaulan nak iti imatang da. Ngamjak amo anabayag gaya man agat atap daken ka. Ayop ka. Ita, siya kunti saan ang makasubli kadakwada. Nangrunak at naduktanan dati agpayso nga indulin ko ti amin a papeles mo. Ayop ka. Pasensya kan, Viring. Jakmat ni namnama akastoy ti mapasamak. Ngamay sa lang ti makunak. Baliwam ti ugalim. Barang makasapol kanto pa iti amo akas kadakwada. Katlaglagi pam kuma. Saan anasayate mang loko iti pada a tao. Awan ti itden dayta anasayaat. Tandaanam dayta.
Umay siya kat naklaatak itinagbanagan ti amin, Manang Emmy. Ti panggap ko laidi kat agpatulong ak kadagiti amo mi kaniviring. Ngem sigud gaya man anadlaw da, nga adda ti sabali nga iwas na. Isu nga imbagada asaanan ang makasublipay kadakwada. Ngem siyak, pinagsublidak kalpasan ti panagawid ko di tapagilyan tayo. Isu nga aging gaita, agpapaayak kadakwada. Kat maragsakan tababaan iti panagtrabahok ditoy, maipapaay ko ti kasapulan ti pamilyak di ta Pilipinas, nang runa ti pakasapulan ti anak ko. Daytoy ti padas ko. To'y pagayam mo, Leo. Pagayam a Leo, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Hosto ti kunam iti naudi apaset ti salaysay mo. Awan tinasayaat nga itden ti panangloko iti pada a tao. Katsikan a mismo ti nakapanaknak iti dayta, babaan iti napasamak kaniviring. Sapay la kuma, tamataginayon ti kinaimbag mo, pagayam ko Leo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Para kadagiti papagayam amayat amang ibinglay iti padas na, ipatulodyolaan dagiti padasyo iti email address dagiti tugot iti danatibiyag@gmail.com. Naimbag nga oras kada kayo amin. Tintun, mapu